Bye bye. O, chawon u lai mi khon? U lai cha ka birthday ka Lucy. Da wan mi khon. Ha, bye. Thrang, le khon katu sum chwa mi dep lai tæ u bam jai. Ta bei. Bye, Thrang. Bye. Hi. Hoh kani ka chithi wa e u Phrang sngi. Phrang sngi? Pha pait yan ka heitu. Hoi, u e number phone pha o? Hoi hi, le u dam. To mai tæ u lai chwa ma, bye. Okay, bye, Lucy. O, da ka bei. Dear Rimaya, ngai skhem wa em pha hapyrdi i chait i khiah, kamwa nga leh i jooh hi. Rima, nadooh wa yoo i pha tu sngi, i sñiaw yong nga ym yoh thiah de, kynmoo bha i pha. Neitæ daw kwah o man pha ka maya yong nga. Sñiawbha chim ya nga, yow emlang i chirup hadooh wa kut. Du itæ donhi, sñiawbha pdiang ya nga. Tæ jubab wan. Nongmaya i pha, Phrang Sngi. I love you, Phrang. Rima. Hoi, Bei Pun. O Rima, dei li pait tu um sum. Tæ le de khle mai kam tæ, syndet syndet ya. Sister. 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 Ileh mai ma? Chim kani ka poisa, dil thied dawai jut khlieh ya nga na pharmacy. Yoh kari mai ma u lai chitæ strep masi? Strep masi pho. Ong i me pharmacy. Ama, kani ka luti chon lai ko? Kani? Kani. Kani ym lai ka su em le, kani u ne ka. Kapsar tu bru ku bit am. Ma em dawai doh khlieh ma? Dawai doh khlieh kam katæ, im ju em boi kam katæ, im ju em dawai kam katæ. Chi, yoh khor eh tu ka bru. Tang i klam lem yoh ya. Dang mut ajan wan i pha. Hau da pha wan mi tæ, ileh dang wan. Ileh ong mi kam tæ. Wa yoh la 20 minit slem pha. Nga boi da mlin pha. Phrang, ham ong am tæ. I maya yong nga ya me, kani le, ym pu pleh rong i. Man mi kam u khlor, u tyrchan ha nga samen. Kamang bai pun phi. Ym phær, bai pun step yoh liwan i. Rima, hok ni paisa. Tæ em bha chai na ka bai pun. Nga u lai chwa toh nei bha. Daw em kam pa ka kari. I love you. Bye, Rima. Bye. Good night. Kong Center heini nongkreh u phi? Ho, i leh ma ai. Mut o wan pyntip ya o wa ka payu yong o ym em de ko da khlak lani na pyrthai. Wei u pyn mynstep leh u thlep ki ka. Ta. Nga lai ma kong. Ta. Center? O Center. Center. Hei, psiah sa mo. Ka chwa mi. Lai le mo. Ta pe. Ka chwa na. Hoi me kani mo. Yow krum sñiawsih, yow jai kamni. Yow krum sñiawsih. Ka kani u yoh. Pait yow pynsan pun. Wa bun sang kani ka poisa. Ma dei kamni bait tan. Khai sap hi u yoh pa yow so san ngut. Ma ben song ni u yap noh tat. Phaw nga tæ da smat mahajan nong. Tæ la yow chong chakri. Me ini, yow mi tang i ka poisa. Mi yow tip yong bru de. Em em at yow sñiawsih me tangwa. Yap ka Sampun le. Yow ba me man sngi chani. I lek tof me. Leh jrong kti nga to.